yog 10 feeb mus txog rau 20 feeb, 30 feeb tej li lus no ces nyeem tag ib tshooj ob tshooj tej no ces peb li mam mus pw. Qhov no yog qhov uas peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, ib xyoos peb yuav nyeem ua tag Chiv Keeb mus rau Tshwm Sim ib zaug. Mas qhov no yog qhov uas peb tsis tau cov tswv cuab, yog koj yuav tsum li no, lawv leej twg cov Yixalayees kws thaum ub ib tug me nyuam 12 xyoos xwb no ces puab tub kawm tais li kws tias yog tswb phoo kws nyob rua huv phoo Chiv Keeb lawm, mas peb tsum to taub los sis. Mas yog qhov no yog qhov kws tias yog zaub mov ntawm sab ntsuj plig yog Vajtswv txuj lug, yog li ntawd peb tsum tau nyeem. Mas tsawg tshaj plaws ib xyoos koj yuav tsum tau thoob Chiv Keeb mus rau Tshwm Sim ib zaug. No ces qhov no yog qhov kws xav noog peb tias yog li ntawd peb tsev tuab neeg peb nyeem Vaj Lug Kub rua pes tsawg zag rua thaum twg li lawm. Mas yog li qhov no yog ib lo lus noog pub rau peb sawv daws, yog peb tub nyeem lawm peb tso siab nyeem, txhob tso tseg, yog tsis tau nyeem peb rov qab pib nyeem dua li ntawd. Peb to taub tias nuav yog ib tsev tuab neeg nyeem Vaj Lug Kub. Yog ib tsev tuab neeg es koj hu tsis tau lus nyob ua li nuav nyeem Vaj Lug Kub ces thaum nuav muaj teeb meem lawm, thaum nuav muaj kev nyuaj lawm os cov kwv tij. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb tsum to taub tias koj yuav tsum tau, yog leej nam leej txiv, leej twg tsis nyeem nqa kiag Vaj Lug Kub coj lug tso rua nws ntse nkaus nws ob txhais tes coj lug tuav nkaus rua, nthuav rua nws kawm ntag li ntawd, rua nws nyeem ntag li ntawd, rua kuv swm li ntawd. No ces peb sawv daws to taub li no tas, cov me nyuam hov ntawm nuav hab lug rua peb ua nam ua txiv, muaj ntau zag mas tus txiv tsev yog koj tsi ua thawj, koj tsi ua thawj lub no ces peb swb tsev tuab neeg lawm. Tus nam tsi muaj peev xwm mus cab tus txiv tsev lug nyeem Vaj Lug Kub lawm. Yog lug cab mas yus ab tam tsab suav, koj khav koj muaj kev ntseeg hnub no los kuv nyeem thaum twg kuv li mam nyeem mas, no ces nyuaj hab os. No ces qhov no koj xav koj tus koj muaj kev ntseeg koj xav mus tuj ceeb tsheej ntshe ho tseem dlai kuv kwv tij lauj. No ces qhov no qhov kws peb suav dlawg ua si los, raws li peb yog tus txiv tsev mas peb yuav tsum li tus yauj os, yog tus ntaus thawj los xwb, tus nam tuag moo, tshev Vaajtswv tuag moo xwb, tab sis mas nws txais theeb huv Vaajtswv txuj lug tej koob hmoov kws Vaajtswv muab pub rua peb, ua cas peb yuav tsis yig li? Tab sis mas thaum kws tas yog peb muaj teeb meem peb ho tsuas tawm tsam Vaajtswv. Mas yog li ntawd lub no ces qhov no yog qhov kuv tham pub rua peb. Peb tus txiv tsev yog tus kws ntaus thawj rua yus tsev tuab neeg, peb tsuas tsuas tawm yus ntsoov li ntawd. Kev kawm Vaj Lug Kub, kev nyeem hab kawm lub no ces yog peb mus tau tsi yog koj nyeem xwb, tsi yog koj nyeem xwb tab sis koj yuav tsum tau kawm hab os. Koj nyeem mas txog rua qhov twg koj yuav tsum tau soj ntsuam tas nqai Vaj Lug Kub nuav qha peb kev ua neej li cas ntawd. Koj tsuas kawm no ces yog nyeem koj xaav lossis koj muaj cov lug noog koj thov Vaajtswv, muaj txaus nkaus cov nuav nyob rua huv. Ib yam nkaus kws koj nyeem no tas koj xaav seb nqai Vaj Lug Kub ntawd qha li cas ua, koj tsuas rov qab muab lug noog rua yus tus kheej tas nqai Vaj Lug Kub nuav nws has txug dlaab tsi, nws le nkuaj txug kuv dlaab tsi, kuv yuav coj lawv nqai Vaj Lug Kub nuav li cas ua. Mas yog thaum kws koj noog koj pum tau qhov ntawd lawm koj tsuas tau thov Vaajtswv, qhov no qhov kuv tham pub rua peb. Mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb tsev tuab neeg li lub no ces muaj ib txha, ib txha cov me nyuam tas puab moog ua zug lawm, muaj ib txha puab moog ua hauj lwm lawm, muaj ib txha puab moog, yog kws moog kawm ntaub kawm ntawv lawm. No ces peb tsev tuab neeg tas peb yuav tsum tau tam ib nyuam, peb yuav tsum tau tam ib nyuam kws tas yog nyob rua huv Michigan, ib yam nkaus kws tas yog peb tam ib nyuam los qhov no yog ib nyuam kws nyob rua yus zaj dej. Mas yog ib nyuam kws nyob rua zaj dej no koj yuav tsum tau kuam li, koj kuam li tsis tau tswv tiab, koj yuav tsum tau kuam li xaav tiab, koj tsis tau kuam li xaav tiab. Mas yog raws li kws tas yog nyob rua nqai no lub no ces no yog nyuam no peb nyuam zaj dej, peb nyuam zaj dej nyob rua peb. Mas yog kuv tuaj qhov ntawm nuav no no, kuv yuav tau npau kav Vaj Lug Kub tas kuv nyeem Vaj Lug Kub moog txug qhov twg li mas npau kav moog rua cov me nyuam puab paub rua dlav si li. No ces yog ob tug ntxhais li lub no ces tus ntxhais hlub no ces nws theej lawm ib lub koom tij uas lawv công ty du lịch dân tộc miền núi no tes nws quản lý lub nhà quán cà phê hab 14 lub tsev pw li ntawd. Ho yog tus ntxhais thib ob no ces nws kawm quản lý nhà hàng, lus no tes nws thành lập ib lub nhà hàng hab nws quản lý rau lub, ob lub, yim lub tsev pw no ces ob tug no ob tug yeej báo cáo, báo cáo Vaj Lug Kub tes ib hnub yuav nyeem tag npaum li cas npaum li cas ua yeej báo cáo tuaj rau hauv lwm hauv peb nyob, gia đình hauv lwm nyob. Ho yog tus ntxhais tus mus kawm Vaj Lug Kub rau nyob tom Philippines no los tus no yeej báo cáo lug li, báo cáo lug tes ib hnub nyeem tag li cas, ib hnub nyeem tag li cas li cas ua. Ho yog tus tub kawm tes yog kawm tab tom kawm đại học no los yuav yeej báo cáo Vaj Lug Kub lug li. Yeej vim nyuaj, yeej vim muaj tej num tauj, yeej vim yuav tsum tau nyeem Vaj Lug Kub li. Ho yog tus kws tab tom kawm kws nyob rau pem kws Hà Nội, tsev kawm Vaj Lug Kub pem no los nws yeej báo cáo Vaj Lug Kub lug li. Ho yog nam tsev yeej báo cáo Vaj Lug Kub rau no li no tes yog peb báo cáo hwv xyoo ntawm nuav tes yog rau lub hlis peb muab copy lug peb muab luam ib zag, rau lub hlis peb muab luam ib zag los sawv tawm, mas peb coj mus lug rau ib phoov ntawv kuv tsev has tas ib xyoos leej twg nyeem tag pes tsawg lwm, ib xyoos leej twg nyeem tag pes tsawg lwm li ntawd. Mas qhov no qhov kuv tham pub rau peb, mas yog qhov no qhov kuv quản lý, mas yog koj quản lý tsis tau txog xyoo mas, kav lam tab xyoo mas koj yuav tsum tau quản lý koj tsev tuab neeg kws has tas yog kawm Vajtswv txoj lus. Mas yog li ntawd li lawm mas qhov no yog qhov kws koj to taub tsuas yog Vajtswv txoj lus, Vajtswv tuab neeg xwb txhaj li muaj peev xwm pab tau rua koj tiv thaiv tej teeb meem tej kev nyuaj sab kws nyob tej kev ntxeev ntxas nyob rua lub nplaj teb no. Yog koj tsis muaj cuab yeej, koj tsis muaj mov noj li lawm lub no ces qhov nuav koj tsis tab pov rua koj tej tub tej nyuam, koj tej txwj tej nkawm has tas yog li ntawd suav dlawg puas tuag ntais moog txug thaum kws Tswv Yexus nqes rov qab, peb cov tswv cuab tham pub rau peb. Koj ntshai quas ntshai tas tsis paub hnub twg wb yuav sib nrauj, tsis paub hnub twg kuv hnov tas kuv tej tub tej nyuam yuav haus txiaj haus cawv, yuav twv txaij yuam pov, hnov tas tsis paub tas hnub twg yuav coj ib tug nam txiv ntseeg nkag nyob lug txug rua qhov tej hov, es yuav ua nam ua txiv yuav moog yuav mam peb ua ub nuav lossis peb tus tej yug koj tsis dam npaum. Tso li qhov no qhov kws xav pub rau peb cov nam tsev cov txiv tsev ntawd, peb yuav tsum los sib thawb nrooj rua nyob rua tas vam meej qhov ntawm nuav li lawm, peb yuav los sib thawb nrooj rua qhov kws tas koj quản lý tau koj cov me nyuam nyeem Vajtswv txoj lus. Peb sawv daws puas amees? Peb sawv daws ncu ntsoov los sis li ntawd, qhov nuav yog qhov kws peb yuav tsum tau quản lý peb tsev tuab neeg. Mas yog txawm yuav moog dleb rua qhov twg li lawm peb yeej paub tau tas nws nyeem Vaj Lug Kub li cas ua, tsis nyeem li cas ua, koj yeej to taub peb yeej paub meej los sis li ntawd. Mas yog li ntawd qhov nuav yog qhov kev nyeem Vajtswv txoj lus. Nuav yog qhov kws peb yuav tiv thaiv tau tej teeb meem nuav. Yog tsev tuab neeg kws fwm Vajtswv, tes yog tsev tuab neeg kws kawm hab nyeem Vajtswv txoj lus, peb sawv daws to taub. Tsis yog koj fwm Vajtswv es koj yuav cia li nyob xwb, tab sis mas koj tsis tau nyeem hab kawm Vajtswv txoj lus. Yog nqe nyob rau ntawm kws peb la mas ntawm nuav mas yog kev fwm Vajtswv txoj lus mas yog kev thov Vajtswv, yog kev thov Vajtswv. Kev thov Vajtswv lub no ces peb sawv daws to taub los sis no tas yog ib yam kws tseem ceeb kws yog kev thov Vajtswv. Kev thov Vajtswv hloov tau peb lub neej nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 4, 6 los rau nqe 7. Kev thov Vajtswv ua kev txhawb rau kev sib hlub. No ces peb sawv daws to taub tas kev nuav yog kev thov Vajtswv. Kev thov Vajtswv nws yeej tương tự ib yam nkaus li kws has tas kev nyeem Vajtswv txoj lus hab. Kev thov Vajtswv lub no ces peb to taub has tas peb cov ntseeg mas peb yuav tsum tau has tas yog koj yuav thov tau Vajtswv zoo, muab siab muab Vajtswv es koj ntseeg tag tag li, no ces koj yuav tsum tau nyeem Vaj Lug Kub tsaus tuaj hab koj thiaj li paub thov Vajtswv zoo. Kuv has rau peb cov ntseeg muaj ib txhia tas ntseeg tau 10 xyoo, 20 xyoo, tab sis muaj ib txhia tseem tsis tau paub thov Vajtswv. Kuv has puab tias, Peb paub thov os, peb paub thov Vajtswv tiag os. Kuv tas, Mej paub, tab sis zaj kws mej thov mej kawm los xwb, muaj ib txhia yog kawm tau xwb. 30 xyoo tuab zaj kev thov Vajtswv xwb, 5 xyoos tuab zaj xwb. Ib yam nkaus li peb noj mov tiag no ces thaum twg 5 xyoos tag lug no los peb thov Vajtswv tas, vim Vajtswv txoj lus qhia tseg tas peb thov peb txhaj yuav tau. Yog li ntawd miv nyuas thov mov es leej txiv tsis yuav muab nab lossis tes muab pob zeb kub tsuam. Txhais tau tias yog Vajtswv txoj lus qhia tshwj tias mej ob lossis peb leeg nyob ua ke mej thov yam twg no ces Vajtswv muab yam ntawd pub rau peb. Txhais tau tias koj thov Vajtswv yuav tsum tau meej, yam kws koj xav yuav ntawd yuav tsum tau meej yuav tsum tau tseeb no mas. Ho yog tsis meej tsis tseeb lawm es koj lam thov xwb no ces qhov nuav peb txhob npau suav tias peb tau dab tsi. Mas xyov li ntawd mas qhov tus thov kuv tias peb muaj tej tug tsis yog suav dlawg qe nkeeg xwb, tej tug ntseeg 10 xyoo tuab zaj kev thov Vajtswv xwb. Ces yam nws yuav pw, nws noj mov no los tau 10 xyoo tag lug nws thov Vajtswv nws no tias, Vajtswv koj tsaug koj pub rau me nyuam muaj noj muaj haus, me nyuam koj tsaug, yog tuaj Tswv Yexus lub npe thov amees. 50 tag lug no los koj thov Vajtswv koj tias Vajtswv koj tsaug koj pub rau me nyuam muaj noj muaj haus, me nyuam koj tsaug, yog tuaj Tswv Yexus lub npe thov amees. Has tag kis nuav no los noj tshais no los Vajtswv koj tsaug koj pub rau me nyuam muaj noj muaj haus, me nyuam koj tsaug, yog tuaj Tswv Yexus lub npe thov amees. Tuab zaj xwb ne, zaj hov yog zaj kawg tias kawm los xwb. Yeej thooj kws puab cov cawm dlaab, cov kws tias hu plig tej hov puab tias tuab zaj xwb, mas yog pes tsawg yam no tuab zaj xwb no ces zaj tus hov tias yog nws tsuas lam thov rau kev cai thiab xwb le. Yog li ntawd mas koj thov Vajtswv koj tsum thov tau thov meej, yog thov meej li cas ua? Mas yog koj thov tsis meej koj mus txug tom uim pab xav thiab os, koj hais rau puab yuav tsum tes pib thiab tias, kuv hais pub rau koj tias kuv xav yuav tag nrho 100 yam tsav. Koj mus hais li ntawd, yog kuv yog tsum tes xav mas kuv tias mej suav dlawg coj tus yawm no mus khaav tom npeem npiaj teem xaj zaj li hlwb hau tsis meej pem lawm no. Mas yog li ntawd li lawm mas yog li ntawd koj xav yuav dlaab tsi es pluag mov nuav es yog muaj nqaij tas koj ua Vajtswv tsaug rau cov nqaij, ho muaj hov txob tas koj ua Vajtswv tsaug rau cov hov txob, pluag nuav yog noj qos ntoo tas koj ua Vajtswv tsaug rau cov qos ntoo, pluag nuav noj zaub ntsuab koj ua Vajtswv tsaug rau cov zaub ntsuab hab pob. Mas yog koj xwb txais tuab zaj xwb. Yog ib yam nkaus pluag nuav yog tus nam tsev ua zaub mov no los koj yuav thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nws, koj tus ntxhais es koj tuav nws npe, koj tus tub lossis yug no ces tus nam tsev yuav tsum tau tuav npe hab. Yog koj tus nam tsev koj tsum tau tias Vajtswv ua koj tsaug koj pub rau muaj tus txiv tsev zoo tshaj plaws npe hu ua Ntsuab Txhaj no. Pluag su nuav yog tus txiv tsev nuav ua su rau peb noj no ces thov koj foom koob hmoov pub rau nws, rau qhov nws haj yam yuav nquag ua zaub ua mov es peb tsev koj neeg thiaj li tau noj hab. Es peb koj tsaug es pluag su nuav peb muaj ib co zaub ntsuab hab, peb muaj tes ib co ua dlej hab, peb muaj ob peb ntxiv qha hab, es peb koj tsaug tias txawm yog zoo li ntawd tab sis ntseeg saib tias qhov nuav yuav yog ib qhov kws peb xa tau peb cov mov zoo kawg nkaus li, yuav pab tau peb cev nqaij tawv zoo kawg nkaus, es peb koj tsaug kawg nkaus. Li lub no ces koj yuav tsum tau lug thov puas meej zog meej zog. Ib yam nkaus koj tus txiv tsev es yog koj tus txiv tsev yuav moog hov nam nuav tuaj nuav rau peg tes yog miền Bắc tes rau peg, ib yam nkaus li xwb xov foo kws tes yog yuav tuaj nuav rau peg li no ces yog kuv yog nam xwb, es kuv thov Vajtswv, Vajtswv koj pub rau kuv muaj ib tug txiv tsev kws zoo tshaj plaws, npe hu ua Xauv Foom. Es hnub nuav nws yuav moog dlej lug rua peg Has Zaj, kws tes Laus Kai Has Zaj, yuav moog tshaj tawm txuj moo zoo peg. Vajtswv qhov thib ib tuaj xaav kuas koj pab pub rua nws es nws moog qhov nuav rua tom kws tshaav dlaav hlau hov no los nws txhob mus txawv txav luam kev. Nws txuj kev yog moog li cas tes nws moog li ntawd xwb, txhob mus txawv txav kev ntsis muaj tsheb tuaj sib nrau tes ho tsuas muaj teeb meem. Vajtswv koj paab cuam yog moog yog tsaug tsaug zug li no ces koj paab cuam kuv nws su ib plag es nws li mam moog es txhob yuj pij moog ib ntsis ho tsis tsis meej pem. Vajtswv koj moog txug rua qhov twg no los koj nco ntsoov kuas nws muab tsheb tso zoo zoo li hab nco ntsoov tshu yuam sij. Es ntsis tub wb txom txom nyem li tub sab nyiag wb lub tsheb lawm es wb tsis los. Es Vajtswv koj paab cuam rua nws moog dlej nuav nws moog sai sai li lug, maj maj ua dlej nuav tag ho nws txhob mus nkaag qhov nuav nws rov qab lug tsev, rua qhov nyuam yaus yog nws tus nam tsev, nyuam yaus yuav yuv nws moog hlo lawm tes nyuam yaus nyob tsis qaab hlo li. Koj paab cuam kuas nws rov qab lug tsev sai sai li, nyuam yaus tseg tsis taug nws. Es cov nuav twb yog peb cov kws peb nam tsev peb xaav yuav ne. Es koj tsuas tsis kaav thov li ntawd, koj Vajtswv koj paab cuam kuv tus txiv tsev mus ua txhob ntsib kev nyuaj siab ntsuj plawv, txhob ntsib tej me kev nyuaj siab ntsuj plawv es ntsib kev noj qab nyob zoo es tuav Yexus lub npe, amees. Yog thaab tsi? Ces qhov no qhov kws tham pub rau peb sawv daws, nws tsis tsaug ntsej. Vaj Lug Kub qha tsib tias koj coj mus thov ib tug tsoom tsoom li, hais dlaa dlaa li, hais tsis meej ib qhov twg li. No ces qhov no yog koj mus nrug leej twg pem pem koj hais dlaa dlaa li, lus npau taws ne, lus npau taws, hais meej nplaum mas koj xoo hais dlaa dlaa li koj sab txug no ces kuv tsis paub tias no ces qhov ces peb tsum tau hais meej mas qhov no yog qhov kev kws peb yuav tsum tau thov Vaajtswv kom meej kom tseeb li lawm. Kuv thov Vaajtswv rau kuv cov me nyuam mas tag kis nuav mas sawv tsees mas noj tshais kiag rau mas peb thov Vaajtswv mas ob tug mus kawm ntawv mas ib tug ua thaav tus nyiam haiv no, mas thov tas Vaajtswv, koj pub kuv muaj ob tug tub zoo kawg nkaus li. Koj txuj lus qhia tseeb has tas thaum kws muaj tub muaj nyuam tes yog koj koob moov, es kuv ob tug tub nuav yog koj koob moov, es kuv twb haus kuv zoo sab kawg nkaus kws koj pub rau ob tug tub rau kuv. Es tag kis no ob tug yuav mus kawm ntawv rua tom xav, ho lub rau tod yog ob kais, es Vaajtswv, qhov ib tuaj koj paab caum rua kuv ob tug moog, moog sab twg tes moog sab ntawd xwb, txhob kha moog kha lug, ib ntxwv kws ua cuam kiv, ib ntxwv ho tau teeb meem. Qhov ob tuaj Vaajtswv koj paab caum rua kuv ob tug moog, ob tug noj thaaj noj dlaab tsi los ob tug txhob vwb txab npwg pais, ob tug muaj ntsawm rua nab txhov lug txug tej thooj ntxab tas ob tug li no tso rua qhov ntawd. Vaajtswv, qhov twg peb tuaj moog txug tod, thov koj paab caum rua kuv ob tug txhob moog nrug puab tsi plaub tsi caav tsi tshe tsi ncaws tsi ntau. Vaajtswv, thwv peb thwv plaub tuaj rua neej, thaum kws moog txug, txug caij kws kawm ntawv lawm, moog nyob kuv tsev kawm ntawv, koj paab caum kuv ob tug ob txhais tes kheev tais li npaag, muab ob txhais tes tso saum rooj, es lub qhov muag ntse ntsoov xwb qha, thais zov qha, es ob tug txhais kawm tau ntaub ntawv. Vaajtswv, thaum kawm ntawv taag nrho lawm, koj paab caum rua kuv ob tug txhob ua si, ob tug cia li lug tsev, es ib tug yuav chib tshaav npua, ib tug yuav ntxuav zaub npua lossis ntxuav teg dlav, es koj paab caum rua kuv ob tug txhob mus ua si tod. No ces koj paub tas Vaajtswv teb koj tej lus thov tsi teb os. Ib ntxwv ob tug kawm ntawv lug no ces ob tug lug sib cav tas, tag kis ntxwv tub thov Vaajtswv tas koj chib tshaav npua no ne, koj chib tshaav npua, kuv ntxuav zaub npua, hab kuv ntxuav teg dlav lawm no ces yug paub tas qhov no Vaajtswv teb los Vaajtswv teb. Koj xaav yuav yaam twg no ces koj tsum tau thov meej pem li ntawd. Yug txhob mus xub hais ib tug kawg tas Vaajtswv, koj tsuas koj paab caum rua ob tug tub mus txhob ntsib teeb meem kev nyuaj siab txhua plawv, ntsib kev noj qab nyob zoo es tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Tsis los, qhov no koj tus tham kuv tseem peb mas yog li ntawd li lawm lub no ces peb sib to taub tas yog kev thov Vaajtswv yog yaam kws tseem ceeb, tsis yog thov pw xwb, tsis yog thov sawv os, tsis yog thov noj mov xwb, tab sis koj yuav zeeg ziag ib lub sij hawm lug thov Vaajtswv. Qhov no muaj kev thov Vaajtswv huv tsev, huv tsev ntawm yug tug kheej, ces yog koj tug kheej no koj muaj kev thov Vaajtswv ziag. Ho ntawm yug tsev tuab neeg koj yuav tsum tau muaj coj koj tsev tuab neeg lug nyob ua ke lug thov Vaajtswv. Tug twg ywg tau hwv lawm, tug twg kws lam kis hwv lawm, tug twg kws tas yog nthe tau hwv lawm, tug twg saib tau maiv hwv li lawm, ua li cas ua tej no tes koj yuav tsum tau thov Vaajtswv li. Yog tug nam tsev ywg tau tej no tes peb tes yog mo no peb sib tes lug tej no tes peb lug hu nkauj hu Vaajtswv, peb lug thov Vaajtswv tes koj yeej hais meej pem tas Vaajtswv, koj pub rua muaj tug nam tsev npe hu ua Ntxoo no. Tug nuav yog koj tsis pub tug nuav rau peb tsev tuab neeg ces peb ua tsis tau neej nyob Vaajtswv. Es peb tsev tuab neeg nuav nyias zaub nyias mov nyias dlej nyias tawg tag nrho ib puas yam tsav puav leej yog nws tag nrho. Es peb paj txwv tuaj es peb khaws xyeem noj khaws xyeem nyob xwb, yog koj tsis pub peb tug nam tsev ces peb ua tsis tau neej nyob. Vaajtswv, thaum kws tej dlaag num nuav ntau ntau tuaj lawm ces tsis paub tas yog vim li cas ua tas tus nam tsev nws tseem ywg ywg taug li tuaj lawm. Peb lug txug ncua, cov me nyuam lug txug ncua, nws nkawm nthe ib tug dhau rua ib tug, ywg ib tug rua ib tug. Kuv ua txiv tsev lug txug ncua no los nws tseem ywg, qhov kws nws ywg ywg meem meem txaum ntawd twb yog peb paab tsis tau nws hab, es nws thiaj li ywg li ntawd. Tab sis koj txuj lug qha tseb has tas yog ib tug nam tsev ywg tau tes koj yeem mus zeb tshaav ntuj saum tsuv tsev, tsis yeem keej nws nyob. Ib tug nam tsev ywg tau nws yeem nyob tom tej suab puav mus zeb tshaav ntuj tiv tshaav tiv nag ntawd, tsis yeem tsis kaam tus keej tus nam tsev ywg tau no. Vaajtswv, yog li ntawd koj ntxub ntxub cov tuab neeg ywg tau hab, thov koj zaam txim pub rua peb tus nam tsev hnub no, koj paab caum rua kuv nws txhob ywg tau hab. Rua qhov tas qhov kws nws ywg tau peb yeej paub lawm tas peb paab tsis tau nws, nws ywg tau tab sis yog nws ua tsis tau lawm nws cia li su xam, nws txhob ywg ywg li ntawd. Li ntawd, ho tus txiv tsev no los koj thov li ntawd. Ho yog cov me nyuam saib maiv li xwb no los lug no koj tas Vaajtswv, wb tug kws hu ua Thaav ntawm nuav mas nws keej nws txawj nws ntse hab nws nquag kawg nkaus li ntawd tab sis mas nws saib maiv tsis tso tseg li Vaajtswv. Koj tsum tau lug thov Vaajtswv meej pem los xwb. Yeej no nws sawv tsees nws khaws nkaus maiv saib noj. maiv saib, taug kis no los yeej nws dlaab tsi nrov qaab los tau, tab sis nws lub maiv nrov qaab tsis tau li lawm. Mas yog li ntawd thaum koj pab pub rau ib tug me tub yus npe hu li nuav, qhov no qhov kws peb tsim tuab neeg peb yuav tsum tau lug thov Vaajtswv pub yus tsim tuab neeg. No ces qhov no yog peb txhais li Vaajtswv txhais pab pub. Koom ntsug rua pawg ntseeg mas yog tiv thov Vaajtswv rua ntawm tus pawg ntseeg, li lub mas peb yuav tsum tau koom, tsi tooj ncua li li ntawd. Kiv cai yoo mov thov Vaajtswv huv tsev, mas qhov no qhov kws peb to taub tas thaum kws hais tias koj tsev tuab neeg muaj teeb meem luj li lawm, koj muaj kev nkeeg, kev noj kev haus, tej tub tej nyuam nam txiv tsis paub sib hlub, tsis muaj kev zam txim txhua yam tej li lawm. Thaum nuav yuav li cas ua? Thaum nuav tsev tuab neeg yuav ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv, ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv. Mas qhov no qhov kws tham pub rau kev cai yoo mov thov Vaajtswv, mej to taub tas Nehemis, mej saib nyob rau Nehemis tshooj 2 ntawd, thaum kws Nehemis paub hlo tas lub nroog Yeluxalees cov ntsa yeej puag ruaj tag nrho kuj dlawv li lawm, qaib ua ntej hlo Nehemis ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm mas yog qaib kwv ob tuaj, Nehemis li mas moog kawg tas yog ntsib vaj ntxwv mas peb cov huab tais mas eej hawm rau huab tais, huab tais li mas tso ua ntaub ntawv tso nws rov qab lug. Mas li mas lug kawg tas yog lug khaum xab kawg tas yog seb lub ntsa yeej pob puag meb dau pes tsawg li lawm. Mas tias mas qaib txuas hov li mas li mas moog ntsib txhua pab tuab neeg li lub no tias yog moog qha lub hom qha tub quab, mas yog qaib txuas hov no li tias mas faib koob rau suav dlawg ib leeg ua ib tug, tsis ntev sai tshaj plaws tus ntsa yeej tav tag nrho tus ntsa. Qaib ua ntej no yog thov Vaajtswv, mas ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv. Mas yog li ntawd mas thaum kws peb tsev tuab neeg muaj qhov nteg muaj nab nteg li lawm, koj kam theev koj khoob kem xab tau lawm, peb yuav tsum tau lug ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv. Tham pub rau peb no ces yog peb yuav ua peb lub tuam tsev kws tias yog npaim me muab tim, peb ua npaim me muab tim li lawm lub no ces peb hais tias kuav xwb qhov ntawm peb lawm. Yog li ntawd li lub no ces ib kiab peb ua kev cai yoo mov ib zag, ib kiab peb ua kev cai yoo mov ib zag kws thov Vaajtswv li ntawd. Mas yog kiab kws kuv yuav lug ntawm no, peb tag kis no, tag kis peb yuav ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv, ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv tas yog ib hnub hlo li lub no ces thaum kws ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv tag nrho xwb no ces cov kws muab nyiaj tswv tiab hab cov kws puab lug kiv npe hais tas tam sim ntawd puab tsis tau muaj tab sis mas hnub puas puab ntshai tau tas puab muab no ces tuab npuam xav xwb no ces yog tau hwv 4 tim no ces yuav lug nkawd ntab tim. Tab sis mas yog nyob rau huv, nyob huv zej huv zog es kuj tshwm 10 txheeb 20 txheeb tej mas tsis cav tsis txhe pawg lug li os, yeej los tsis muaj peev xwm hlo li ua tsis tau li os. Mas yeej los muab li cas los muab tsis tau, li cas muab tsis tau, tshwm tab tsis tau xwb. Yog tso rau kev cai yoo mov thov Vaajtswv tag tag mas yog cov kws tas yog ua kev cai yoo mov kiv ua kev thov Vaajtswv kiv quaj lossis peb cia li ntawm kuv ntawm lub sab tuaj tag tag li lawm, Vaajtswv teb, Vaajtswv teb li lawm. Mas cov nam kuj ntsuag kws yus xav tas yog muab ib lub koom xuav txog yuav thim no ces puab tseem muab ntau dua hab. Puab muab puab hais tias lub koom xuav yus thiaj tau tej phawv tej phawv li lawm. Yog tas koj tub tsis muaj li na no ces cia maj moo zus, maj moo zus. Qhov no qhov kuv tham pub rau peb. Mas yog li ntawd li lawm mas kev cai yoo mov thov Vaajtswv yog ib yam kws tseem ceeb tshaj plaws mas peb sawv daws tsum tau ua. Mas yog li ntawd tsawg tshaj plaws tsis yog ib hnub koj ua ib zag, ib as thiv koj ua zag tej no los tsawg tshaj plaws ib lub hlis peb yuav tsum tau ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv ib zag. Thov rau koj tus nam tsev tus txiv tsev, thov rau koj tej tub tej nyuam, thov rau peb pawg ntseeg, thov rau tej nom tswv, thov rau tej kab mob kev nkeeg, thov rau tej kev vam meej kws hov tej nuav tuaj es yuav ua rau peb sawv daws kws tias yog puag ruaj mus na, qhov no yog kev cai thov Vaajtswv tias. Nyob rau pem peb muaj ib lub pawg ntseeg, muaj ib tug nam tsev ua kev cai yoo mov, hov tias ua tau pes tsawg hnub suav tias kuj suav tsis tau, nws cia li nov qab lawm. Puas muaj thauj mus kawb kiag hauv txug tsua tim teem no tias ib xeeb tshev tshev tsev tuab neeg ib xeeb tias, mej cov ko cov tub cov ntxhais ko ua cas mej yuav phim puab ko tas li? Mej tus nam no tub tsis muaj tub lub mov plab li los mas, cas mej yuav tub tsis muaj mob dab tsi tab sis mas yog tshaib plab xwb. No ces peb kuj tau tej tus no yus tsis los li ntawd hab, nws ua tau hab, ua tsis tau kws nov qab coj mus kawb kiv li lawm, puab mus xo li lawm tsis muaj tub lub mov plab no li puab duab, koj tsis muaj mob nqhis thiab yog tsheb plab nkaus xwb. Mej pluag moo txug qeb tias mej twb tsis pub mov rau mej niam noj li no. Tab sis mas mov pawg lug lawm tab sis mas yog yus qi ces yus mov xwb. Tham pub rau peb sawv daws. Los qhov no qhov kws tham pub rau peb tias yog peb cov niam txiv yog txiv tsev, koj txhob xaav tas koj qi ces yus mov, yuav tab kaum koj, yuav tab kaum koj. Tab sis koj ua lawm Vajtswv yuav foom koob hmoov ntau npaum pub rau koj mus tsis yav tom ntej li lawm. Mas yog nqai ob kws tseem ceeb mas yog nqai kws has tas peb yuav tsum tau nyeem Vaj Lug Kub peb txhais nyiaj taug kev tau, peb txhais luj tub tau. Mas yog nqai peb ntawm nuav hab mas yog qhov kws peb yuav nyiaj taug kev tau zam tau dhau 100 yaam tsaav nplaj teb nuav, mas yuav tsum tau yog thov Vajtswv hab ua kev cai yoo mov rau Vajtswv thiab peb sawv daws cov ntseeg. Qhov nuav yog qhov kws peb tsum tau. Mas qhov kws peb yuav yog kev pe hawm, kev pe hawm, kev pe hawm, kev pe hawm mas nws muaj nyob, nws muaj ntau ntau yaam nyob rau nuav, kev thov Vajtswv, muaj kev nyeem kawm Vajtswv txuj lug, mas yog muaj kev tso nyiaj, txhua yaam tej kws nyob rau huv nuav mas kev pe hawm mas yog nws hais dlaav dlua, nws hais dlaav dlua. Mas yog li ntawd mas peb yog ib tug kws hais tas ib tug txiv tsev ib tug nam tsev mas peb yuav tsum tau paub hais tas kub saib rau kev pe hawm, kub saib rau kev pe hawm. Mas yog tas yog koj yog ib tug nam tsev tus txiv tsev es peb tsis kub saib rau kev pe hawm lawm no ces kuv hais pub rau peb tas peb tsis muaj vam nkag mus nyob rau Vajtswv lub ceeb tsheej. Tham pub rau peb tas mas yog li ntawd muaj ib txhia mas puab tas kuv ntseeg Vajtswv es kuv nyob kuv tsev xwb tau lawm no, tau lawm. Tab sis yog koj yog tus ntseeg Vajtswv lawm, koj yuav tsum tau muaj kev pe hawm. No ces ib yam nkaus li kws tas yog raws li kws nyob Henplais tshooj 10 nqe 25 ntawd mas qha tas peb yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qha, tsis txhob tso tseg ib yam nkaus li kws muaj qee leej tau tso tseg. Yexus twb rov qaab lug sai sai, yog li ntawd peb ib leeg haj yam yuav tuag ib leeg heev dua qhov qub. Mas yog kev pe hawm nuav no ces peb to taub tias kev pe hawm mas yog kev ua tsaug, yog fwm has txug Vajtswv txuj kev zoo. Peb qhuas, peb ua Vajtswv tsaug, peb qhuas Vajtswv txuj kev zoo li ntawd. Nyob rau Yauhas tshooj 4 nqe 23 txug rau nqe 24 mas peb yuav tsum pe hawm huv kev tseeb. Pe hawm kev tseeb. Kuv has pub rau peb sawv daws cov nam tsev cov txiv tsev tias tsis yog suav dlawg muaj qee leej tuaj pe hawm Vajtswv yog theo phong trào xwb. Muaj qee leej tuaj pe hawm Vajtswv mas yog nag hmo ua npau suav tsis zoo lawm xwb. Muaj qee tug tuaj pe hawm Vajtswv lawm vim kuv tshuav ob peb tug laug laug li es tsis paub hnub twg puab yuav mus nrug Vajtswv nyob, yeej tsis pawg ntseeg tsis paab kuv lawm. Muaj qee tug tuaj pe hawm Vajtswv mas yog has tas kuv tseem tshuav ib co tub co ntxhais tom qaab yuav noj tshoob txhua yaam tej li lub no ces yog tsis mus pe hawm Vajtswv ces puab tsis paab kuv li ntawd. Mas yog li ntawd muaj qee tug li lub ces yog pum puab moog lom zem muaj ib yaam nkaus li nkawd no ces nws moog lam moog lom zem hab li ntawd. Muaj ib txhia puab tuaj huv tuam tsev yog tuaj ncaws dlaab dlub, tuaj tuam tsev tuaj saib maiv, tuaj tuam tsev puab tuaj thaam lwm yaam tej li lawm xwb. Es yog lub qhov chaw pe hawm Vajtswv no tsis yog pe hawm Vajtswv ho yog puab lub qhov chaw lom zem lawm xwb. Li lawm no ces qhov no yog qhov kws peb tuaj pe hawm Vajtswv tsis yog qhov tseeb lawm, peb sawv daws tsis yog qhov tseeb lawm. Mas yog li ntawd mas nyig nuav muaj ib txhia thaum peb nyij ntseeg Vajtswv, koj ua npau suav puas toog moog pe hawm Vajtswv li, tsis tau kaj ntug tsis kav mas koj saib na, o, puab lawm tas mas tsis muaj yaam nuav tab kaum kuv, yaam tod tab kaum kuv li mas ua cas yuav xeeb txob kuv lub hauv cai. Thaum peb tseem yau yau nuav mas, thaum peb tseem yau mas yog tas yog peb nam hab peb pug mas tas, tub, tso rau saib ua num li es pig kis coj koj mus kaav thiab kaav khw no mas, hnub ntawd mas siv zug cia siv zug kawg ua num mas ua num rau mas mo ntawd pw mas pw hlo qej hlo qhov muag xwb tas puab mus kev tiaj tas lawm. Mas yaam lub yaam no tab kaum yus qhib hlo qhov muag yus nyuam qhuav nyiag nyiag saib hlo tseem dlub dlub li, rov qab pw pw hlo tuaj npau suav mus li lawm. Li lawm mas tag kis nuav puab sawv tsees tuaj tau kaj xwb mas koj twb mus nyob nram kev tos lawm. Peb sawv daws cov ntseeg, yog li ntawd hnub no peb cov ntseeg peb puas tseem muaj leej twg ua npau suav mus pe hawm lawm? Puas tseem muaj lawm? Muaj ib nkawm nam txiv, hnub hov yog hnub kwv tij hawm, ob tug tag kis hov no ces ob tug muaj ob lub siab, ib tes yog mus tom khwb, ob tes mus tom tsev qij hawm. Mas yog li ntawd mas tsim nuav mas tsis paub yuav mus qhov twg, cia ua lawv li tus Vaj Ntsuj Plig qha. Mas ob tug tias Vaj Ntsuj Plig qha mas qha li cas ua, ob tug mus txug tom kiv tshuam es txuj mus rua tom tsev qij hawm, ib txuj mus rua tom khwb. Ob tug mus luv ib tug paas, tes ob tug tso huv nruab nrab plawv kiv, tes ob tug tso tus paas nuav, yog tus paas nuav qaug es lub ntsis mus ncaj rua txuj twg tes ob tug mus txuj ntawd. No tes ob tug tseem muaj ntsis xav mus tom kiab tes ob tug tseem tso tus paas muaj ntsis qaug rua tom kiv tom kiab tes tso tes tus paas qaug rua tom kiab tes ob tug Vaj Ntsuj Plig pum zoo los mus tom kiab, mus tom kiab. No ces qhov no qhov kws tham pub rua peb. Mas yog li ntawd mas tag kis no koj yuav mus saib nam tais, koj yuav mus tom teem, koj yuav mus koom kev lom zem, ntuj tsis tau kaj koj tub sawv lug ua tshais, koj tub sawv lug phov lug tu civ li lawm. Yog li ntawd hnub nuav yog hnub kws pe hawm Vaajtswv, koj puas sawv ntxuv li ntawd? Koj puas sawv ntxuv li ntawd? Koj puas npaj siab, koj puas muaj tej yaam koj tias yog tag kis nuav hmo ho koj tub yeej npaj ib tug ntseeg, tab sis mas koj tub yeej npaj tsuas xib hwb cov thawj coj puab npaj kev pe hawm qhov nuav li. Kuv npaj lawm peg kis kuv yeej qhuas Vaajtswv, mas yog qhuas kuv tug tub qhov nuav, qhuas Vaajtswv mas qhuas qhov kws kuv zoo mob zoo nkeeg, qhuas Vaajtswv mas yog qhuas kws kuv cov kas fes nuav nws zoo, lossis kuv qhuas Vaajtswv mas qhuas rua yaam ub yaam nuav lossis tej li lawm mas koj tub npaj ib co li lawm lub no ces txug hnub kws koj tuaj qhov koj tub nyob txhua yaam tub nyob koj lub siab mas koj tuaj txug rua tom koom ua li lawm xwb, koj tub mus thov Vaajtswv tom hnub tuaj, koj tub hu nkauj tub thov Vaajtswv tij tuaj, koj tuaj txug ntawm nuav koj tuaj nres koj tuaj nyob ntsa tu huv tuam tsev nyo taub hau thov Vaajtswv kav nyuam rua koj. Ib ntxiv suav dlawg cov ntseeg txug sij hawm huab sawv laug xwb, yug yog ib tug khov kho, yug yog tug kws has tas yog yuav kws tas yog sawv lug pe hawm kws khov kho. Puab thov Vaajtswv yug koom siab nrov nphaag nyeem Vaaj Lug Kub, koj kaum ntsej tshib noog, yog hu nkauj koj hu nkauj nrov nphaag. Qhov nuav yog qhov kws peb thiaj li yog ib tug pe hawm Vaajtswv tseeb ntawm peb lub siab tuaj tag tag. Yog tuaj puaj npaum twg tsis kaav mas tsis dleeg yug li, yog nyob npeeg thoom cuag nkaus li tsis muaj cov fuab cuag nuav yaam tsis txaug yug, muaj yaam luaj pob ntoo thaiv li lawm, yaam txeev plam ob sab li lawm xwb ho tsis txaug yug hlo li. Mas qhov nuav tsis yog pe hawm Vaajtswv tseeb thiab tsis tau. Mas yog li ntawd li lawm koj yuav tsum tau nyiam pe hawm, pe hawm lug ntawm qhov kws tseeb. Mas yog kev pe hawm mas yog hu nkauj, hu nkauj lub neej ces kuv pub rua peb zoo kawg li. Li nuav tas, li nuav peb ib txuj kev hu nkauj nws tsis đa dạng hóa nws kws yav thaum peb nyiam ntseeg Vaajtswv lawm. Nyag nuav no ces yog paab kws thờ phượng mas puab yeej nâng cao tes li ntawd, tab sis yog paab kws tes yog cov tswv cuab tes poob qes rua puag zus rov qaab lawm. Mas yog thaum nuav Vaajtswv tsi lug saib peb lawm os, Vaajtswv tsi lug saib peb, txuj ci tseem ceeb tsi tshwm sim tuaj lawm os. Mas yog li ntawd li lawm nuav ces peb pum tau li nuav thaum peb nyiam ntseeg Vaajtswv, sawv daws tuaj pe hawm Vaajtswv, tej tug mas hu txug nqai ob lawm, tej tug tseem nyob nqai ib. Tej tug mas ib yaam nkaus li kws tas hu mas suab mas saib ciaj saib kawg, tej tug hu qe ciaj qe kawg, tej tug mas hu nkhaus ciaj nkhaus kawg, tej tug mas yeej tua ntsaim xwb. Mas tug kws tas ib yaam lug rua kws tas yog nyuj tsaag quaj no los muaj, tug kws qaav quaj qaav aws no muaj, qaav laj muaj, li lub mas peb tis meej los tseem quaj ntwg tom qaab tuaj li mas xaus tej tug tub xaus li lawm, tab sis mas cov mas tseem nrov suav dlawg tseem hu ntsa qaab nplawg ntaes li ntawd. No ces ib yaam nkaus kws tej tug mas yog hu mas tub hu tsis tau tawm suab li, ho tej tug mas hu mas hu zoo ciaj zoo kawg los sis peb tis li tsis kuav li os. Vim peb pe hawm peb tus Vaajtswv. Yog nyag nuav li nuav no ces suav dlawg txawm tias, Ob, kuv lawv tsis tau suab ntsuav, lawv tsis tau suab tooj rua kuv lawm. No ces yog tuaj tom tsev lawm tub npaj muab ze lug qhov ncauj tom tsev tuaj lawm, tsis hu, tsis hu, tsis hu, kuv tsis los tsis hu. Tus ncauj mas qhov ncauj qaub taag li li lub no ces qhov tsis ceeb kawg tas yog mas ua li ntawd mas qhov no qhov kws tham pub rua peb, pub rua peb li nuav ib yaam nkaus li cov siv zug yuav tsum tau siv zug kuas nws kawg moog rua yav tom ntej, yog cov kws koj kawm li caag kawm tsis lo li no peb hu tau li caag tas peb hu li ntawd. Puab hu txug nqai peb los txug nyob nqai ib no los txug thaum tuaj puj taag nqe 4 puab ntseeg lawm na, koj nyob txug nqe 2 no los koj cia ntseeg rua qhov ntawd xwb, nws yeej tau li. Thaum kws Vaajntxwv Ndaviv puab coj lub phij xaab lug le lug no ces puab ua rooj noj rooj haus no ces puab zoo saib puab hu nkauj ib yaam nkaus le kws tas yog tej zaaj nkauj Nyab Laj kws tas Happy Ndaviv. Le lub no ces qhov tseem txhais tau tas thaum Ndaviv hu nkauj los teb chaws no, hu mus txug qaib kws tas muab tso dlej taag, le lub no ces Ndaviv quas puj nyob sau tsev saib sau kawm xuv tuaj mas ho le cov niam txim eev ua luaj hov dlaag le, plaub hau yuav mob qab yuav nkaag ib ncig luaj hov dlaag le, xob ib ncig dlaag le no tas ib ntsis Ndaviv lug txug tas Ndaviv quas puj tas, koj txiv, koj fuab tais, yog koj yuav muaj pes kab pes kem le koj, kuv nyob no mas plaub hau nyiav xub, nyiav mob qab yuav nkaag ib ncig luaj dlaag le no. Vaj Lug Kub tsis has tau kuv hais xwb. No ces Vaajtswv foom kiag rua Ndaviv quas puj tsis muaj nyuas, has kub rua nws. Txawm yog ib yaam peb tsis los suab zoo no luag hu tas peb tsis cov peb lub. Qhov no qhov kws has kub rua peb. Nyuj thaum kws peb yeej ntseeg hov mas muaj txhua hu mas thaum hu tej zaaj thov tsi los ntaus hov tej zaaj Yexus hlub. Tej tug mas Yexus hlub kuv, mas yog tej tug ne ho tej tug Yexus hlub kuv, kuv zoo sab kawg no mas yeej ho txhawb tau yus tsum tim tas. Nim no yus tsis hnov cov suab nuav li lawm, tsuas hnov cov kws zoo nkauj zoo zoo xwb ho cov kws txug txug sav no tsis hnov leej twg hu li lawm. Mas yog qhov tsis yog tsis muaj cov tuab neeg no coob nplawg ntias tab sis mas peb sawv daws, mas yog li ntawd ib tug ntseeg Vaajtswv li lawm lub no ces koj tuaj tom tsev koj tsis tau hu nkauj, nyob tom tsev hu nkauj, ua dlaag ua num hu nkauj, muaj teeb meem muaj kev nyuaj siab tab sis tej hu nkauj. Mas peb tsis tau taub los sis ntawd. Muaj zag kuv mob lub no ces mob heev heev, them li lub no ces puab cov thawj coj xwb puab tuaj saib kuv, puab tuaj txug nraag zoov xwb, kuv tsev xwb tes kuv pw txaj no ces puab hais rua nam xib hwb nuav tas, nam xib hwb, xib hwb mob mob no kuv hu nkauj li kuv txaj ne. Nam xib hwb txhaj li paub xwb, nam xib hwb, thaum kws hu nkauj koj yog mob heev tag nrho. Muaj ib zag lub no ces nam txiv, kuv moog tub txug 1 teev ne, tus nam tsev tseem tub lug txug ne, tus nam tsev tseem nyiav kib kib, kib kib zaub xwb, yuav xaav rau mov noj xwb, kuv npau taws lawm. Kuv tas koj nam, ua li cas ua koj saib teev ntsoov pes tsawg teev ntsoov lawm, tub 1 teev es tas no koj tseem li ko. Kuv tus nam tsev tsis teb lawm, nws tsis teb, nws ces cuab suab hu nkauj ne, tus uas hlub nws siab ntev. Ua nws txwv yog qhov ncauj ntuj nkaus hais tsis tau tab tsis no li, kuv taag zaj nkauj xwb tes kuv tas lam hais li ntawd xwb. Tab sis tas npau taws tsis lam no cov qhov tsis tseeb, suav tuaj zaj nkauj xwb ua nws yog qhov ncauj ntuj nkaus yus, yuav pib tsis zoo pib, yuav xaus tsis zoo xaus. Thaum kawg lam luag ib tug nam kws tas yog pes keeb pes kem li lawm xwb. Mas qhov no qhov kws peb tau taub no yog thaum kws raug teeb meem, raug kev nyuaj siab, koj yuav tsum tau hu nkauj mas txhua tsav txhua yam thiaj hu. Mas kuv tsaa tsheb mas yog, kuv tsaa tsheb mas thaum kws has tas yog kuv tsaav ntau 90 hab 100 mas thaum ntawd mas yog kuv hu nkauj kuv has tsaav ntau hab xwb. Mas lawv koj lub siab tug mas koj tsaav ntau xwb os. Yog thaum kws koj lub siab tsis tug li lub mas koj txhob mus tsaav ntau luaj kaus li ntawd mas tsis yuav nkag qaab kis tus twg tsis paub. Mas qhov no qhov kws tham pub rau peb yog li no mas kev hu nkauj yog ib yam tseem ceeb tshaj plaws thaum cov Yixalayees puab hu nkauj, puab qw, puab tshuab raj tshuab xyu, puab moog rau nub, puab moog rau lwm, mas yog lub xyaa puab moog rau lwm lossis xyaa lwm hab lub no ces lub nroog Yelikoos ntawd cov ntsa yeej tseem cia li paub puas tag nrho kuv rau. Mej to taub cas fwj chim nws muaj npaum li cas. Thaum lub no ces peb niam ntseeg Vaajtswv mas suav dlawg hu nkauj mas tag tau hu nkauj li lub no ces Vaajtswv lug saib peb os. Peb yog ib co kws tub tsis paub ntxuav muag, tsis paub tsheej xyoo, tsis paub dlaa dlej os. Tab sis mas tsev tsis muaj noj nyob ho yog zaub mov tsis muaj noj li mas ib co txom nyem tshaj plawg los li ntawd tab sis mas koj cia li hu nkauj qhuas Vaajtswv kawg siab kawg ntsws xwb. Txawm ces paub dlaa dlej tuaj hab le, paub ntxuav muag, paub hnav tsho tsho, muaj vaj muaj tsev nyob, los no tes muaj tsheb caij, los no tes yog tuab dlai tau ncu vam meej lug txug rua qaib huv lawm. Mas yog tam sim nuav tes peb rov qab ntum ncauj, peb tas ua kuv yuav tsum cov kws paub paub xwb, peb cov no tsis paub tes peb lam faj hu lauj. Lwm lub no tes thaum nuav no ces No ces peb rov qab nqis haav ne, nqis haav ces tsis muaj feeb, tsis muaj feeb, txhua ntau tau feeb. No ces thaum no no ces peb lub neej ces yog kev tawm tsam pib tshwm sim tuaj, kev hlub pib tsis muaj tuaj li lawm, nyias xav txug nyias tus kheej li lawm xwb. Koj yuav ua txuj kev mus rau ntawm koj teb no los yeej los koj hu nqe hu sau ntuj lus, muaj ntau zag tub tswv hu sau ntuj lus hais peb tug tsis tau tawm tsis tau hlo li. Tej li no mas yuav ua rau kom koj tuag mus koj txom nyem no, kuv lub siab nqes xwb li ntawd. Mas yog li ntawd li lawm no ho peb kev noj kev haus ces nyias lawv tseem twg kev zuj zus li lawm. Mej ntseeg no mas kuv saib mas mej muab siab rau ntseeg mej tseem ua ntej nthi os. Nyob rau peb yav nqi mas feem ntau mas sawv daws nqis tuaj rua ntseeg mej nuav na, tuaj rua Pab Dees Pab Xas los tej tag lug tsis muaj lauj. Thaum no no ces saib nyiaj txiag nyob tswv kev no ces yog ib tes mus pem Suav, ob tes tuaj rua mej yav ntseeg no xwb. Thaum no no ces yog yug tsis pum dlaab tsi. Mas vim li cas ua, vim peb tsis nrhiav Vaajtswv ntej, mas qhov no qhov tus peb tsis tau koj. Mas yog li ntawd li lawm lub mas yog Nyab Laj muaj lub lus tias chúng ta hát không hay, nhưng mà chúng ta phải hay hát no. Yog koj hu tsis zoo no los koj tsum tau nyiam hu li ntawd, mas qhov no qhov tus peb yuav tsum tau hu nkauj. Mas yog li ntawd li koj yuav tsum tau đầu tư, yuav tsum tau đầu tư rua kev hu nkauj, đầu tư rua kev hu nkauj. Koj yuav lub tsheb máy 50 triệu, 60 triệu, koj yuav tsheb 100 triệu, 200 triệu, cov muaj tsheb nuj mấy trăm triệu tỷ los sis tej li lub ne ces yog li ntawd koj đầu tư rua koj kev nyeem Vaj Lug Kub, koj đầu tư rua koj kev thov Vaajtswv, koj đầu tư rua koj kev hu nkauj li cas ua. Mas qhov no qhov tham pub rua peb, mas peb yuav tsum tau tau peb tsum paub mej los xwb. Peb tsis tuaj me txom txom nyem li hab tab sis mas cov ntshaw, koj twb ua tau lub tsev nyob, twb yuav tau nyob lub tshib caij li lawm. Mas yog yuav ib lub guitar rua tus kawm hov, nws tsw mus rua guitar, yuav ib lub organ rua tus tub kws kawm Vaj Lug Kub, yuav ib lub piano los sis rua tus ntxhais kws kawm nyob rua tom kws tias yog Philippines, yuav ib lub loa yim tsom rua tus niam tsev tsw hu nkauj. Kuv no tias lam yuav ib lwm tus, ua tias yog koj txawj koj nyeem Vaj Lug Kub xwb tias yuav lwm tus rua koj xav, yuav lwm tus nyeem Vaj Lug Kub li ntawd. Es suav dlawg ib cov tus ua pem kiab pem kem thaum twg rov qab mus tsev no tes lom zem tsawv. Ib co kws tias yog suav dlawg nyob ua ke nyeem Vaj Lug Kub hu nkauj ua ke tes kuj lom zem. Mas qhov no qhov kws tham pub rua peb, cho nên chúng ta cũng phải đầu tư rua peb txuj kev ntseeg. Mas qhov no qhov kws tham pub rua peb. Mas yog li ntawd kev hu nkauj lub neej ces nuav yog qhov kev kws peb to taub tas peb ntshai Vaajtswv, hab Vaajtswv yuav lug saib peb, txuj ci tseem ceeb yuav tshwm sim pub rua peb suav dlawg li ntawd. Yog thaum twg mej nyob tsis tau zaim lau mej has kuv peb zaim lau xwb, kuv tes moog tes tsis paub su li los tham pub rua mej. Ok, no ces suav dlawg zaim lau, peb zaim lau ib plag peb mam rov qab.